Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB alas 12:11 nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na udto mga tugang, kami po ang sindong maging tagapagbareta ngunya na pagkaldaw. Ako po si Angel Mustaza. Ako man po si Renz Luna para sa kabilugan kan mga bareta ngunya na pagkaaga digdi sa Radyo DCGB. Sa pamayokan mga bareta sa lado lokal, obserbasyon kan Semana Santa hihigpitan kan simbahan Katoliko. Ako Bicol Representative Garbin na ugma na aprobahan ang pag-amyenda sa economic provision kan konstitusyon. Mga barangay tanod kan Daraga Albay tinauwanan invest kan ang probinsyano party list. Kaso nin COVID-19 sa Daraga Albay nadudugangan pa. Sa lado nasyonal, bakuna bako parason para matorosan ang health protocols. Kaso nin COVID-19 medyo nagbaba na. 400 bilyones pesos ang nalugi sa turismo dahilan sa COVID-19. Wage subsidy sa mga obreros pag-aadalan pa kandole. Bareta sa ibang nasyon, snowstorm pinaghahandaan kan Sweden. Sa lado kan Karawat, Gilas, Pilipinas, mapadaranin all Filipino lineup sa FIBA qualifiers. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Mantini duman giraray ang paghigpit kan simbahang Katolika may kinaraman sa mga aktibidades na mangyayari sa Semana Santa. Sinabi ni Legazpi Bishop Bong Bailon na sa ikaduwang taon iba ng sistemang ipapasunod kan Legazpi Diocese kung saan sa maabot na Ash Wednesday day mangyayari ang face-to-face na pagbugtak nin abo sa angog kan mga paratubod. Sa ibong nalado dahil nang magkakaigwan nin Via Cruz sisiring man prosesyon kan mga paso dahil ang tabawal pa ang mga pagtiripon kan mga namamanwaan. Idinagdag pa man ni Bailon na ini bilang pagsunod sa minimum health protocols kontra sa paglakop kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Naglalaom si Ako Bicol Party List Representative Pido Garbin, pamayokan House Committee on Constitutional Amendments na ang lakdang na maproponer nin amyenda sa Restrictive Economic Provision kan 1987 Constitution, matukar na sa plenaryo ngunya na simana. Iniyan sa iyang payag matapos na iadaptar kan sa indang panel ang resolution of both Houses number 2 ni House Speaker Lord Alan Velasco na may kamauotan na amyendaran ang existidong economic provision kan konstitusyon na may kamauotan na mabuksan ang Pilipinas sa foreign direct investment na makakatabang sa nasyon na makabangon sa epekto kan COVID-19 pandemic. Sinabi niya na nasa deliberasyon kan RBH2 sa House Plenary, iyo ang matugot sa mga legisladores na magpaluwas din nakahaputan sa propestong lakdang. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Maxvit. Sa Maxvit, nakapress ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit.
Sobra an pasasalamat asing kaugmahan kan mga barangay tanod kan Daragalbay sa tabang na itinaw sa indakan ang probinsyano party list. Ini matapos na mismong si ang probinsyano party list representative Alfred de los Santos ang personal na nagbisita sa mga barangay tanganing itao ang mga best sa mga barangay tanod na magagamit sa indang trabaho para mamantinir ang pasi ordensa sa indang nasasakupan na lugar. Sinabi ni De Los Santos na di siya masawa sa pagtabang sa kapwa, lalo-lalo naman sa mga kapwa niya probinsyano para sa kauswagan. Idinagdag pa man niya na iniparte kan serbisyong probinsyano. Ang baretang ini hatod sa Indokan Multi-5. Dahil matunong ang gobyerno lokal kan Daraga Albay sa pagparomdom sa mga Daragenyos may kinaraman sa implementasyon kan minimum health protocols kontra sa COVID-19. Ini ang tinawanin paliwanag ni Alkalde Vic Perete matapos may rehistro ana siyam na positibong kaso kan COVID-19 sa nasabing banwaan kung sa duwa kaini ang residentes kan Barangay Maroroy asin 7 ang mga empleyados. Sa iyang sinabi na mga empleyado baka umaninda mga tauhan kundi nagtatrabaho sa ibang lugar alagad residentes kan banwaan. Sa ngunyan mas maigpit na pangapudan ang ginigibo ni Peretes sa mga residentes tanganing day madugangan ang kaso kan COVID-19 sa banwaan. Mas halangkaw ning 5% ang kaso din kasulo sa mga bihikulo ngunya na taon 2021 kumpara kan uminaging tulong taon. Sigun kay Bureau of Fire and Protection Regional Director Fire Senior Superintendent Renato Capus, halangkaw ang insidente ni pagkasulo kan mga pampubliko asin pribadong bihikulo sa bulan ni Enero sa presenteng taon kung saan basado sa indang record uminabot na sa 7 kaso. Basado sa investigasyon kan BFP Bicol pagpalyar kan electrical connection ang kausa o pinagpupunan kaini. Sa ngunyan mas papayguton pa kan BFP Bicol ang saydang kampanya manungod sa oplan ligtas na pamayanan tanganing may bitaran ang siring na insidente. Dakulaan pasalamat kan Diocese kan Legazpi sa ekspertos kan lokal na gobyerno kan Legazpi na makatipon ng fundo na ibabakal nin bakuna kontra coronavirus 2019 o COVID-19. Sa ipinaluwas na Diocesan Circular No. 2 Series of 2021 ni Obispo Joel Bong Bailon, nagpasalamat siya sa gobyerno nasyonal asin kay Alkalde Noel Losar kay bahan ang sangguniang panglungsod dahil sa puga-pugaan sa indang preparasyon na makabakalin bakuna kontra sa COVID-19 asin ang mga sasarayan kaini. Sigun kay Bishop Bailon, dakulaan magiging katabangan kan bakuna sa komunidad dahil presente manggalayon ang patakot ka na unambitan ng helang. Naglalaom si Bailon asin nagpapangaji na magiging makaskas ang pagbakal kan mga bakuna dahil sa kadakol na anapektaran kang pandemya. Pangapudan sa ni Bailon ang kooperasyon kan publiko tanganing day na makalakop ang helang na COVID-19. Binuksan na sa publiko ang Albay Parks and Wildlife sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Sigun sa Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO, asin Provincial Veterinary Office, dakulaan magiging katabangan sa turismo kan probinsya kung bubuksanan ang parke sa publiko maging sa mga 15 hanggang 65 anyos. Ang Albay Parks and Wildlife sa mga lugar na talagang pigruruso ng tao, tanganing mahilingan man lain-lain na klase ng hayop, alagad para mientras na sinarado ini dahil sa pandemyang COVID-19. Kung may girumduman na taon 1997, kan pinagkonseptualisar ini ni Gobernador Al Francis Bichara. Sa ngunyan bukas na ang parke sa publiko maging sa 15 hanggang 65 anyos. Alagad pangapodan sa nakan mga opisyal na kay Pon Manggilayon na magsunod sa pinapautob ng minimum health standards para sa saindang kaligtasan. Kaipuhan na makipagkoordinar asin ipaabot ang mga agrangay kan mga estudyante, magin man kan sa indang mga magurang sa mga maestra asin principals manungod sa indang modules. Iniya naging kasimbagan kan Department of Education Bicol sa paagi kan sa indang tagapagtaram na si Mayflor Humamil katakod kan eksperyensyang kadibisilan kan mga estudyante sa rarong barangay sa munisipyo kan Ginubatan, partikular na sa Barangay Malipo, Kabalwaon, Batbat asin Sinungtan. Kung magigirumduman, inot nang ipinaabot kan mga magurang kanaunambitan ng mga barangay sa DZGB News ang kadipisilan na sa indang namamatean tuyong kaipuhan na magamit nin internet connection ang sa indang aki tanganing magkondukta nin research. Alagad sigun kay Humamil, kaipuhan na maipaabot ang siring na concern sa mga maestra asin principal kan sa indang eskwelahan tanganing maresolbaran asin maging madali ang pag-aadal kan mga estudyante sa hararayong barangay.
Yan ang kaptang kana mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan,
Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Bako sana ang COVID-19 vaccine ang kaipuhan para maturosan ang pinapautob na health protocol sa nasyon. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, na wala pang supisyenteng ebidensya sa ngunyan na mapupugolan kan bakuna ang paglakop kan virus. Sinabi ni Vergere na maaraman sana ang epekto kan bakuna sa oras na maresibi na ini sarong individual ang 2 doses kaini. Dagdag pa ni Vergere, nagtalaan man ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF-EID ng regulasyon na dapat sunodon sa pagtoros ng mga community restrictions. Ilot kaya inipighirit kan Octa Research Team na pwede nang torosan ang quarantine restrictions sa Metro Manila sa oras na magpuon ng pagbakuna kontra COVID-19. Sa ngunyang pinagpaplansya pa kan Department of Health and master list kan mga primerong mga karesibi ng bakuna asin piglalaoman na may papaluwas ini sa maabot na Pebrero 15. Posibleng nakabilog na ni natural immunity ang mga tao kontra coronavirus disease 2019 o COVID-19. Iniya nahihiling na rason ni Dr. Benjamin Ko, gikan sa Octa Research Team, kaya nagbabaan na bilang nin bagong kaso nin COVID-19 sa bilog na kinaban. Sigun kay Ko, posibleng carrier na kan virus ang nagkapira, partikular na sa mga nasyon arugan India, Spain, United Kingdom as in Mexico. Lalo na tadakol naman ang dai pa nakakapag-test sa COVID-19. Dahil ligdi, posibleng nagluluyan na ang virus as in dai na nai-immune na paan mas nakakagadan na variant. Magigiramdoman na inot ng sinabi ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na tulong-sunod na simana nang nagbaba ang nairehistrong kaso ng COVID-19 sa bilog na kinaban. Target kan Philippine General Hospital o PGH na bakunahan kontra COVID-19 ang nasa 5,000 kaining mga tauhan asin mga health professionals. Sigun sa tagapagtaram kan PGH si Dr. Jonas Del Rosario, ang sa indang plano na bakunahan ang ribo-ribo nindang tauhan asin target nindang gibuhon sa laog ni sarong simana susog sa indang vaccination plan. Paliwanag ni Dr. Del Rosario na ipaprioridad sa nasabing vaccination program ang sa indang mga health professionals na nakatutok sa mga COVID-19 patients asin isusunod ang mga day nag-atama ng COVID-19 patients. Pwedeng ideklarar ang coronavirus disease o COVID-19 bilang sarong work-related disease as in compensable illness. Sigon kay Noel Binag, Director General kan Occupational Safety as in Health Center kan na ipinagrekomendaran ninda sa Employees Compensation Commission o ECC na dapat ideklarar ang COVID-19 bilang work-related disease para sa mga high-risk na trabaho. Kaibaan sa mga pwedeng ikonsiderar na high-risk na trabaho ang mga medical frontliners, military, police, as in mga retail workers na exposed o perming nakakampang sa publiko. Sinabi ni Binag na pag-aadalan kan ECC ang sa indang rekomendasyon asin tiwala sinda na tulos man ining aaksyonan kan ECC. Sa oras na ideklarara kan ECC ang COVID-19 bilang work-related disease, pwede makakuha ng benepisyo asin kompensasyon ang mga high-risk group gikan sa ECC. Inat kay ni haloy naman na pigbubusol kan Federation of Free Workers na dapat ideklarar ang COVID-19 bilang occupational illness para man sa kompensasyon kan mga obrero. Pigadalan pa kan Research Institute for Tropical Medicine or RATM ang accuracy kan saliva test bilang alternatibo sa reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test para sa COVID-19.
Katakot inikan inisyatibo ang Philippine Red Cross o PRC sa pagkondukta ng drive-thru RT-PCR saliva test. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, dapat na masabutan kang gabos na ang pagtugot nilang gamiton ng saliva test may katakot na kondisyon. Sinabi niyang kulang pa ang pag-aadal ng paggagamit kan saliva test, kaya importanteng matutukan inikan mga eksperto. Apwera digdi sinabi ni Vergere na madepende sa resulta kan pag-aadal kan RITM kung paborable ining gamiton para sa ibang laboratorio sa bilog na nasyon. Aadalan kan dole ang kahagadan ka nagkapirang grupo nin mga obrero na makapagtaon nin wage subsidy sa pribadong sektor daraman kan epekto kan COVID-19 crisis. Sigun kay Labor Secretary Silvestre Bello III, nasa hiling niya mas makakarahay ang pagtaon nin wage subsidy kaysa sa aumento dahil pwedeng dakol na negosyante anday pakakayanon sa ngunya na magtaas nin sweldo kan sa indang mga empleyado. Alagad pignilaw ni Bello na ang pagtataon nin wage subsidy depende man giraray sa kapasidad kan gobyerno. Kanakaaging taon, nagkapirang labor groups kaibaan ang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP ang nangapudan sa gobyerno na magtaon nin wage subsidy sa rason na dai masustinir ang mga obrero sa gastos. Dagdag ni Bello na kakahurunon ninda ang Department of Trade and Industry siring man Canada manungod sa issue dahil ang duwang ahensya ang mga kapaluwas nin pondo. Uminabot sa 400 bilyon ang nalugi kang sektor ng turismo dahil kang kahababang bilang din mga turistang naglalaog sa nasyon. Sigun kay Department of Tourism Officer in Charge Undersecretary Roberto Alabado, nagbaba nin maabot sa 82% ang foreign tourist arrival sa nasyon kan taon 2020 dahil sa pinapautob na travel restrictions dahil sa COVID-19 pandemic. Dahil ang digdi maabot sa 5.7 milyon na trabaho sa nasabing sektor ang naapektaran sa bilog na nasyon. Pag-aadalan pa kan gobyerno ang pagsabay sa listahan nin prioridad na babakunahan ang mga national athletes as in coaches na masabak sa 2021 Southeast Asian Games. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na pag-uurulayan paninda ang posibilidad na maisabay sa priority list ang mga atleta ka nasyon para sa COVID-19 vaccination program. Sa ngunyan, papaabot na sa nasyon ang mga bakuna gikan sa World Health Organization o WHO COVAX facility na igwang pigsusunod na priority list kung sa prioridad ang mga health workers asin mga nagtitios na komunidad. Sinabi pa ni Galvez na aramon pa kan IATF ang pwedeng tauan kan mga atletang Pinoy kung igwang magsobrang bakuna kontra COVID-19. Magigiramduman na ipinagbusol ni Deputy Speaker Mikey Romero sa IATF na tauan ng COVID-19 vaccine ang mga atletang masabak sa Tokyo Olympics as in SEA Games. Bareta sa ibang nasyon, pinaghahanda na kan residente sa Sweden ang pigalaoman na pagtama kan snowstorm sa nasyon. Sa pinaluwas na abiso kan mga otoridad, pinaglalaoman na matama ang heavy snow sa Västerland region or northern Sweden. Ini ang primerong pagkakataon na nagluwas ang weather agency kan class 3 red warning dahil sa snowstorm. Base sa forecast kan ahensya, nasa 50 sagod 70 cm ang snow na matama sa northern Sweden. Bilang preparasyon, isinarado na ang mga agihan kan tren sa Sweden para maiwasan ang aksidente. Sa lado kan Karawat, bako siring sa mga kalaban, siring sa South Korea as in Indonesia, ay nagilas Pilipinas makawat sa FIBA Asia Cup qualifiers na sa Doha, Qatar na daing naturalized player. Sinabi ni SBP President Ala Panililio na ang Gilas Pilipinas mantinido sa mga local players sana asin dainin dagagamiton ni na Stand Lay Pringle o Christian Stand Hardiner. Sa iya nga sinabi na mas gusto paninda si Kai Soto na mag-ensayo sa Gilas sa Calamba, Laguna imbes na direktang magduman sa Qatar para sa kampanya sa masunod na bulan. Breakthrough! Mod-mount ang apod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa sinang pinagpresentar na bagong imbensyon sa publiko.
Ina pinagsasabi nindang future kan phone mounts. Pinagdisenyo ini sa pinaka-versatile as in convenient na phone mount. Pwede mong i-mount ang sa imong phone sa car, dashboard, anuman ang naklase nin lanob sa imong harong, bisikleta, biceps, backpack o maski sa tripod, may mount adapter para bumagay as in swak na swak sa lugar na sa imong bubugtakan ka smartphone. Madali sana ang pag-attach kan CP sa mud mount, push and twist sana, lock na sa lugar ang phone mo. Istorya na iiba. Maski palan kan suanoy pang panahon, uso naman ang kondom. Iniya na-realize ka na mga residente kan Shikamachi, Ishikawa Prefecture sa Japan, kan may nadiskubreng dai pa nagagamit na kondom gikan pa kan taon 1901. Nahiling ini na nakabugtak pa sa orihinal na karton sa bodega nin sarong komenkika o traditional house na sa presente pigagamit bilang sarong ryokan o inn para sa mga turista. Piguulayan online kan mga Japanese netizens ang nahiling na suanoy na kondom. Gibo ini sa pharmaceutical company na Moroshita hinta na asin na pag-araman na pigaapod ini na Yamato Kino. Ang kainat inoting mass produce condom sa Japan. Sigun sa representative ka nasabing pharmaceutical company na ipinagkukonsiderar nindang i-display ang nahiling na kondom sa indang head office dahil iyon na sana ini ang natatadang artifact kan makahistoryang produkto. Nagtugot man ang tagsadiri kang na i-donate ang tag nahiling na kondom sa Moroshita Hintan dahil sigun sa iya wara man siyang gagamitan kaini. Flashback. Pebrero 4 kan taon 1899, mga alas 8 ng banggikan magpuon ang Filipino-American War. Nangyari ini kan si Private William Grayson, kaibanan duwa pang miyembro kan sa iyang patrol, naglawag sa Barrio Santol sa Sampaloc, Manila para hilingon kung may mga soldados na Pilipino sa bisinidad. Matapos mahilingan mga soldados na Pilipino sa Santa Mesa area, nagkurahaw ang American sentry na halt. Kan magpadago sa paglakaw ang mga Pilipino, pinaputukan sindakan Amerikano, asin na kinagadan tulos kan saro sa sainda sa kalaban kan ngunya na si Sieto Street sa Santa Mesa, Manila. Naging sinyal man ini para makipagbalyoan ng putok ang nambuslados na uminabot sagkot sa Paco, asin Santa Ana. Yan ang kaptang ka na mga bareta sinurat dyan sa Newsroom Patarabang Tabang, sila News Director Edwin Peralta, si News Manager Mar de la Cruz. Asin nagkontribu man sa mga bareta si Angel Mustasa. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta ngunya na pagkaaga ko po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustasa. Salamat po sa indong pagkatabay. Masunod ng Eskaramusa pagkatapos ang kanagkapit ng mga pagiromdom. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB alas 12:40 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Surf Powder with Active Clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos